Ӕхсӕнадон иугондты минӕвӕрттӕ, бархионтӕ, амалхъом адӕм, журналисттӕ. Се ппӕты дӕр ӕрбангом кодта форум «Сообщество». Ныр цӕуы дыккаг бон, ис дзы 12 тематикон фӕзы. Форумы алы архайӕг дӕр дзы ссардта йӕхицӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ къабаз. Бӕлвырддӕр Гугкаты Иринӕмӕ. Форум «Сообщество»-йы дыккаг бон дӕр рауад тынг цымыдисаг. Тымбыл стъолы уӕлхъус фыццаг ӕмбырд баст уыд ӕвзарӕн хайӕдты ӕхсӕнадон цӕстдарды фарстатимӕ. Ацы темӕ тынг ахсджиаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕм сӕвзӕрд цымыдисдзинад ӕмӕ ныхас цыд ӕртӕ сахаты дӕргъы. Мы смогли обсудить в целом Бантысти нын ӕрныхас кӕнын ӕхсӕнадон цӕстдарды иумӕйаг фарстатыл. Ӕмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, канд ӕвзӕрстытӕм цӕстдард нӕу. Уый у стыр иумӕйаг куыст. Ӕхсӕнадон палатӕ, экспертты ӕхсӕнад, ахуырадон мобилон къордтӕ. Ацы къабӕзты ӕмгуыстад ӕнцон нӕу. Форумы мах фыццаджыдӕр ӕрныхас кодтам ахсджиагдӕр фарстатыл ӕмӕ фӕнысан кодтам лыггӕнинаг фарстатыл бакусыны фӕрӕзтӕ. 12 алыхуызон фӕзы куыстӕн ӕвдисӕн уыдысты форумы уӕнгтӕ. Йӕ алы архайӕгӕн дӕр фадат уыд цымыдисагдӕр ӕм цы кӕсы, ахӕм къабаз равзарын. Зӕгъӕм, ацы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты та ныхас кодтой куысты сӕрмагонд хи ном саразыны сусӕгдзинӕдтыл. С моей точки зрения, личный Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хисӕрмагонд номыл ныхас кӕнӕн нӕй ӕнӕ экспертизӕйӕ. Адӕймаг хъуамӕ дӕсны уа иу цавӕрдӕр къабазы, ӕмӕ уӕд йӕ куыст дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд уыдзӕн. Хи ссарын хъӕуы. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕ стыр ӕргом здахы, бӕстӕйы президент йӕ ныстуаны лӕмбынӕгӕй цы темӕтӕ фӕнысан кодта, уыдон куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Уӕлдайдӕр та, сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн ӕххуысы фӕрӕзтӕ, стӕй демографион уавӕр хуыздӕр кӕныны фарстатӕ. Ацы темӕйӕн снывонд кодтой форумы сесситӕй иу. Ӕркастысты сылгоймӕгтӕн психологон ӕххуысы фарстатӕм, фӕкӕсджыты социалон ӕххуысмӕ, стӕй ӕхсӕнадон ӕнӕниздзинады темӕмӕ. Самый главный вопрос, который... Нӕ секцийы сӕйраг фарста паддзахады ӕххуыс ӕнӕмӕнг кӕй у, уый. Ӕмӕ канд ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ, фӕлӕ ма лӕггӕдтӕ дӕр. Ацы къабазы та ӕнӕкоммерцион иугондтӕн ӕнцон у сӕ бынат ссарын. Ӕхсӕнадон иугондтӕн ӕмгуыстад кӕнгӕйӕ фадат ис ног домӕнтимӕ ӕмвӕзадмӕ рахизынӕн. Уый иу. Дыккаг хъуыддаг та ма къабӕзты райрӕзты кусын национ проектты архайгӕйӕ. Цымыдисдзинад ма сӕвзӕрын кодта иу темӕ транспорты ног хуызтӕ. Фӕзынд электросамокаттӕ, гироскутертӕ, иуцалхон тулӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ныртӕккӕ парахат кӕнынц, афтӕмӕй та сӕ транспорты фӕрӕз схонӕн нӕй. Ӕмӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал дӕттынц. Ныр ныхас цӕуы ивддзинӕдтӕ сӕм бахӕссыныл, ома ног хуызы транспортӕй куыд пайдагӕнгӕ у, уӕлдайдӕр та стыр сахарты. Я протестировал сервис. Ам Дзӕуджыхъӕуы мӕхӕдӕг федтон электросамокаттӕй рӕстӕгмӕ пайда кӕныны сервис. Ӕмӕ хорз кусы, адӕмы цымыдисдзинад ис, хистӕртӕм дӕр, сабитӕм дӕр. Ӕмӕ куыст нывыл куы нӕ уа, уӕд фыдбылызӕн ӕнцон ӕрцӕуӕн у. Ам нӕй сӕрмагонд ахӕм фӕндӕгтӕ, инфраструктурӕ. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕ бацӕттӕ кодта йӕхӕдӕг ӕххӕстдзинӕдтӕ фӕндаггон ӕгъдӕуттӕм. Фӕнды нӕ цӕрджытимӕ ӕрдзурын, ӕхсӕнадон архайджытимӕ, стӕй фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы разамындимӕ. Форумы дыууӕ боны архайд равдыста нӕ республикӕйы, стӕй сыхаг регионты цӕрджыты цӕстӕнгас ӕхсӕнадон цӕстдардмӕ, цы ахастдзинӕдтӕ сӕм ис, уый. Ацы азы фыццаг форум «Сообщество» ӕнтыстджын къахдзӕф акодта Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ снысан кодта дарддӕры куысты фӕтк. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.